Туж зол чебер. Чебер, ой, шудон чача кадь. Ой, паймисько вообще. Таӵе паймон кылъёс чузъясько татын али котьку. Кин ке юри лыктэ учкыны, кин ке юри коже, вӧзтӥз ортчыкуз. Мон юри али татӥ тубисько, больницае ветлӥ но, учкыны шуса, али ӧй ветлы на вал. Телевизорысь адӟи возьматэмзэс, а так ӧй адӟы на вал. Воксё кыл но уг шедьты вераны, сыӵе чебер потэ мыным. Сыӵе мастеръёс лэсьтэмын. Одӥгез мастеръёс пӧлысь милям школаын дышетскемын, Усманов Виктор. Туж ӟеч тодӥськом ми сое. Данъяськиськом, можно шуыны. Зэм, таӵе чеберлыкез кылдытӥзы Сьӧлтаысь кибашлыослэн юртысьтызы ӧнерчиос Виктор Усманов но Роман Черных. Кема вӧлӥськизы соос Сьӧлта муниципал кылдытэтлэсь куронзэ быдэстыса. Макетъёс, нош со укмыс юртъёс, вашкала Сибирь трактэн герӟаськемын. Парк миниатюр, озьы нимазы та интыез. Привлекает, я думаю, вообще в целом, что вот что-то такое новое появилось в сельской местности. Это не просто тропинка, это не просто асфальтированная дорога. Это как раз тот объект, который привлекает внимание своей красотой. Ну и, конечно же, те здания, которые вот представлены здесь в виде макетов, всех впечатляет, насколько огромная была церковь, вот этот собор, по сравнению с другими зданиями. Та макетъёс зэмос юртъёс, соос вал Сьӧлталэн историяз. Раиса Багеева куд-огзэ тодӥсько на, шуэ. Та типография возьматэмын, а вот со типографиын редакция газеты «Октябрь» вал, со отын газет поттылӥзы туж, школае татӥ мыныкум всегда чакласько вал, ӵукна ик же газетэз верстать-то вал ни, тӥни со станок ужа, туж интересно потэ вал, а экскурсие-то, конечно, ӧм вуылэ. Экскурсия табере тани татын. Та интыез кылдытӥзы пӧртэм проектъёсъя. Тужгес устоез муниципал ӵектос вожвылъяськонын вормыса, Президент фондысь но «Наша инициатива» ӵектосъёсын уксё утыса. 3 миллион манет пала уксё уже кутэмын. Та интыез гужем пумын гинэ радъязы ай, но калыклы туж яратымон луиз ини. Уката ик уйин та инты туж чебер адӟиське, шуо. Тани та пичи миниатюраос неон тылъёсын югдытӥсько. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Иворъёс».